D'Bicher vun der Bibel an enger Minutt, De Galaterbréif De Galaterbréif gëtt och vum Apostel Paul geschriwwen an et kéint ee soen, et kéint een de Bréif iwwerschreiwe mat dem Saz, Et gëtt en décke Problem. An deen décke Problem ass, Gott huet dem Abraham versprach, datt an him eng Kéier all d'Natioune vun der Welt wäerte geseent ginn duerch de Messias Jesus Christus. Mee elo ass e Problem. Et gouf während Joerdausenden elo d'Juddentum, an dat huet sech op eng gewëss Aart a Weis entwéckelt, an do hu se sech probéiert un d'Léier vum Moses ze halen, a lo komme bemol Net-Judden an déi Gemeinschaft vun de gleewege Judden an eben Heeden un de Jesus, de Messias Jesus Christus, eran. A lo ass d'Fro, Wéi gi mer mat deenen ëm? An den Apostel Paul huet den Leit zu Galatien dat eent erzielt, an anerer erzielen dat anert. An de ganze Galaterbréif geet drëm, Ween huet Recht? An d'Äntwert ass, Gleeft un de Jesus, dat ass dat Entscheedend.